Bhí lá mór ann do Nuacht Gael Linn an áirclann síomsa tíre I Drálí agus boutan na món de Coirm Gael Linn siúl. Is seo il síomsa Coirm Gael Linn a thugann deis de scolanna a gcuid talanna a léirú stáitse. Bhí anlá go deo ag gach duine a ghlach páirt a sléib. Braham anna fródúil agus sásta ghéanamar go maith sa drama. Chuirmar scata obairisteach an thug sé cúpla mír in chálam agus gach duine gobar go cruúige. Má híam go má tar sé críocna bhí mé bhí gáin nervhíseach rih an seo ach inis tá mé cear clór. Is féile éile ní de spreige a bheith stáilte agus nach me commórta sam. So ní léon brúin sin madidir le puintí a bhú nó a bheith níos fearr ná éon scoil eile sin an príomhrad. Ach den fáiste iad héin, tuige míad ar fad go bhain sin muín ó thaobh an teanga leabhartha agus le héad sin a bheith páirte an rud éigent mar seo. Agus chomáile sin is féidir lá a chuid sciilna cheol agus a chuid sciilna reince, chomáile na sciilna drámaíochta a chur óscóir na scoilna eile den láinmh. Bhí sco na talanna le feiceáil agus le clostáil stáit sinniu is síomsa tíre. Chuaigh gach scoil a bháile le hahantas ó Gael Linn mar gheall ar an éireacht ar dhéan siad leis an léirúcháin. Chuir tús inis leis an olbhúcháin don céad bhhabhta eile de Coirm Gael Linn agus tá an agsú le hirirtais áilt ó scolanna fud fad na tíre. Seán Ciarán, Nuacht Cúla4, Trálí.